Pluas tshais yog pluas tseem ceeb thiab hlawv kua roj zoo tshaj plaws rau peb txhua txhua tus uas peb los noj kom yuag li ntawm no na. Caw nej los peb fas zeej zwm ua ke. Ua ntej no ces koj yuav muab dej sov tov kom me sov so li no kom nto 300 mi li dej li ntawm no, ces koj mam npaj hais tias ib diav zeej zwm li ntawm no thiab yom, ces koj yuav tsum muab coj mus tso rau lub maiv xais no koj mam li muab xais ua ke na. Vim li cas es cov zeej zwm no peb ho tsis do dej kub hau xwb es ua cas peb ho muab tso maiv xais xais no ces qhia rau nej tias cov zeej zwm no nws yuav muaj tej lub tej lub noob dub dub li no nyob rau hauv. Cov no koj do dej kub xwb no ces nws yuav tsis yaj, yog vim li ntawd ces peb muab tso kiag kiag rau lub maiv xais no ces peb muab xais kiag kiag ib pliag zoj xwb ces nws yaj yaj thiab nws mos mos lawm na. Ces peb coj los noj no ces thiaj li hawb thum zoo rau peb lub nrog cev thiab haj li pab tau peb muaj dab muaj zog, peb nqes roj nqes kiv tau sai thiab tau nrawm ua ntej tshaj plaws ne yom. Caw nej sawv daws txhua leej txhua tus thiab los nrog kuv noj kuv pluas tshais na. Thaum koj noj tas li zeej zwm li no ces koj tsis tas noj dab tsi li lawm, vim hais tias nws yeej tsaug tsaug plab thiab txaus txaus dag zog rau koj mus txog ntua tav su na. Cov no ces nws kam muaj yog 21 yam cawb zeej zwm nyob rau hauv. Nej cov uas mob mob plab kem, mob ncauj plab, mob taub hau txias taub hau cua, siab muaj roj, plawv muaj roj, muaj ntshav qab zib, muaj ntshav siab, nej puav leej siv tau tag nrho na. Leej twg uas koj tab tom siab ib me li cas muaj pes tsawg kiv, sau koj caum kaus kaw nas tuaj hauv qab no kuv mam li tw veev thiab qhia rau koj. Ntawm no kuv yuav tooj lauj qhia kev noj haus hlub tus kheej nyob rau teb chaws Nyab Laj qab teb zoo siab txais tos.